Pasado por aquí el tranvía y están las vías de lo que es el tranvía. Ya viene el del fierro, el famoso sonido de México. Bueno, en la Ciudad de México, no sé si en provincia haya, o sea, en otras ciudades, estados de México, no sé. Si alguien sabe, nos dice. Pero yo sé. Microondas. Compran colchones, lavadoras, estufas, ¿qué dice? Colchones. Solo así me acuerdo con la canción. Estufa. Allá va a dar vuelta. Es ya se va el del colchón. Ajá. Él es el del colchón. Ah, sí, les decía. No sé si en otros estados hay, o sea, con el mismo sonido. Si alguien sabe, pues ya nos lo escribe aquí abajito en los comentarios si lo han escuchado en otros estados de aquí de México. Y bueno, seguimos aquí en la Santa María la Ribera, en estas callecitas. Por estas calles no había pasado, o sea, sí, por la colonia sí, pero por otras calles, por lo que es el kiosco Morisco, ¿no? Que ya se los he enseñado en otros videos. Pero por aquí no. Ah, vean, ahí está la pastelería, la Universal, allí venden baklava turco. Y sí sabe como a Turquía, ¿eh? Se los recomiendo. En esta pastelería, la Universal, más que nada, estas pastelerías están ubicadas de lo que es esta zona, como Hidalgo, Revolución, San Cosme, toda esta zona, La Guerrero. Ahí encuentran esa panadería, venden pan y pasteles y postres y lo que es el baklava turco, que es su nueva creación, que ya tiene como un año que lo lanzaron. Ya lo probamos y sí está rico. De hecho, hicimos video de eso. Y bueno, seguimos aquí explorando las callecitas. Aquí hay mucho edificio viejo histórico, o sea, con mucha historia, viejos, y también muchos están bonitos. Si son de aquí, pues ahí comentan en los comentarios de qué calles son, cuál es su lugar favorito de aquí, o qué lugares recomiendan visitar. Está bloqueada la calle ahí adelante, no me había dado cuenta, entonces voy a dar vuelta en la otra calle, o me cruzo, pero no puedo cruzar porque hay un charcote. Entonces, a ver, vamos a ver si podemos dar vuelta en la otra calle. Nada más que me dé cuenta, que no sé si aquí sea peligroso, no se ve, pero la otra calle se ve media sola, no me da buena espina. Mejor me cruzo para acá. Y ya tengo que dar la vuelta, no quería, pero pues ya no importa. Más vale, no importa dar la vuelta, en lugar de ahorrarse a pasar a lugares que no te den buena espina, ¿no? Siempre hay que hacerle caso también al instinto, a lo que tú sientas dentro de ti. Si algo dentro de ti te dice, ¿sabes qué? No pases por allí, pues no lo hagas, haz caso. Porque muchas veces ese instinto es como, en parte, pues la guía de Dios que te dice, ¿no? Pues no, o sea, te está cuidando, te está diciendo no lo hagas, que Él pone eso en tu mente y te dice no. Entonces hay que escuchar. Y hemos llegado a José Antonio Zárate, es una avenida gran. Alzate. Quiero pasar por allá, pero allá también hay casitas al otro lado, no sé si pasaron, ¿no? Pero sí tengo que ir para allá. Dejen ver si cambio mi ruta, así que voy a cortarle ahorita el video. Vean, ahí dice Salón París, se ve que es un restaurante muy antiguo, o más o menos, ¿eh? No, es de 1934, allí dice. Y bueno, al final de cuentas cambié mi ruta para irme por otra ruta y no pasar por el lugar que estaba indecisa de pasar. Pues ya no lo pasé. Otra vez le hice caso
a mi instinto. Es lo que les digo, hay que hacerle caso. Y bueno, vamos a seguir viendo a ver qué vemos. Seguimos aquí en la Santa María. Me vine por una ruta que no había pasado antes. Quería ver calles nuevas porque es bueno ver qué más hay. Luego así uno aprende, descubre lugares que tal vez a uno le vayan a servir en un futuro. Se ve medio solo. Y les digo, ven el edificio de enfrente, se ve algo viejo. Ah, vean, esa escuela de la Ciudad de México. Es un jardín de niños, parece. También se ve medio vieja la escuela. Yo creo que sí es súper antigua esta colonia de Santa María la Ribera. Lo que sé es que aquí, como que en los 50 vivían muchos famosos, es lo que sé. O sea, sí está bonita, pero tiene sus calles medias feas también. Te amo. Como 10. Es que normalmente nos faltaban menos minutos, pero esta es la calle como que un poco más mejorcita que las otras y tuvimos que rodearle para no pasar por una calle que se veía muy sola, algo fea. Sí, pero ayer no. Son vecindades. Esa callecita de Amado Nervo se ve muy pequeñita. De hecho huele como incienso aquí. Ya ven, ahí hay un carro abandonado. ¿De qué año será? Yo le echo de los 50, ¿será? No estoy segura. Vamos a ver. Es de aquí, ven. Estará desde esa época aquí, no, porque por las placas, que sí son como del 2000 las placas. Pero sí está, hasta tiene una credencial adentro. Ya las llantas ponchadas y todo se ve. Quién sabe, tal vez el dueño ya no volvió por su carro o vivía allí y ahorita pues ya vive allí. Quién sabe, puede hacer eso. Pero si alguien sabe de qué año era ese carro, pues bueno, ahí nos dice de qué año era. Ahí nos comentan ustedes que sepan de carros. Y bueno, esta es la avenida San Cosme. Hemos llegado acá. Es una avenida muy larga. De hecho, esta avenida es la más antigua, que es la Calzada México-Tacuba. Es la más antigua de la Ciudad de México, la más vieja calzada. Y pues la están viendo. Hablando de años, desde hace más de 500 años tiene esta calle. Poquitas. Súper poquitas. Choc, mira ese brin. Una cruz en